Działanie solanki korzystnie wpływa na układ nerwowy, wzmacnia układ odpornościowy, a przy okazji odpręża i relaksuje. Im więcej solanki, tym lepiej, a wysoka temperatura powietrza stymuluje uwalnianie jej korzystnych właściwości. Po takim wstępie nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na materiał o największej tężni solankowej w województwie śląskim, która powstała w Żorach. Z bliska przyjrzała się jej Fatima Orlińska. Płynie tu aż 60 metrów sześciennych solanki, czyli 60 tysięcy litrów. To sporo, biorąc pod uwagę, że jej całkowita wymiana ma odbywać się średnio co 5 tygodni. Ta wykorzystywana w żorskiej tężni pochodzi z zabłocia. To jest solanka, która ma najwyższą na świecie zawartość jodu, a poza tym jest wydobywana w naszym regionie, co jest na pewno ogromnym atutem, że korzystamy ze swoich zasobów. Tężnia solankowa, która stanęła w Żorach od pierwszych dni po uruchomieniu, cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców. Stali bywalcy spędzają tam czas codziennie, korzystając nie tylko z walorów prozdrowotnych, ale i, jak sami mówią, ciesząc oko estetyką wykonania. Super, jest pięknie i jesteśmy tak zadowoleni, że w Żorach wreszcie takie coś pięknego zostało. Tak, jeździł do Rybnika. Tak. Często do Rybnika, do Jastrzębia jeździliśmy, nie? Super. Ludzie jeżdżą do sanatorium, tyle pieniędzy płacą, a mamy za darmo. Pięknie, pięknie. I w tym miejscu tak zielono, fajnie bardzo. Bo takie było założenie, by tężnia powstała w miejscu cichym i spokojnym, jednocześnie dostępnym dla wszystkich mieszkańców. Tężnia o średnicy 30 metrów jest największą taką budowlą w skali całego regionu. Wieczorem poza seansami odbywa się tu multimedialny pokaz kolorowych fontan solankowych. Jednak nie tylko to ją wyróżnia. Na pewno czymś wyjątkowym w naszej tężni jest taras widokowy, który mamy na szczycie tężni. Tężnia ma 7 metrów, taras jest dookoła, pozwala obejść tężnię dookoła. No i roztacza się stamtąd przepiękny widok na cały Park Cegielnia, czyli nasz taki żorski Central Park. Tężnia powstała w ramach przebudowy Parku Staromiejskiego. Sezon potrwa w niej od kwietnia do października.